Reuben, diolch am dy amser di. Yn gynta, mae'n flwyddyn fawr, mae Cwpan y Byd yn agosáu. Yw hwnna'n rhywbeth sydd ar dy feddwl di fel pawb arall yng Nghymru? Jyst ychydig fi'n credu, ie. Fi 'di yy wel ffili stopio meddwl amdano fe rili ers i ni ers ni mynd trwy ar noson 'na fan 'yn a ie ma' fe'n yy ar ar meddwl fi trwy'r amser so ie. Fi'n gwybod ti ddim trial pido meddwl am y peth, a mae pobl fel fi wedyn ni'n holi ti am y peth trwy'r amser. Yeah. Be fydde fe'n golygu just cyrraedd Qatar? Fi ffili rhoi mewn i geiriau really. Fi, fi wedi clywed straeon am, am Cymru mynd i, i'r Cwpan y Byd yn beth oedd e, 60 mlynedd yn ôl, rhywbeth fel yna? 58. 58 o agos. 1958 yn yw, na, 64 blwyddyn ôl. Ie, 64 yn ôl, ie. 1958, mae'n anhygoel. Ie, fi just Fi fi ffili credu e rili, bydd e'n anhygoel. Be sydd ddim mor bell yn ôl yw Cymru yn mynd i'r Euros, wrth gwrs. Yeah. A wyt ti yn y garfan yna. Yeah. Tiod, sut brofiad oedd hwnna i gyd? Pob tro fi'n mad Cymru fi ffili credu fe, mae'n rhywbeth o fi di breuddwydio wneud pan o fi'n ifanc. Os chi'n edrych ar y carfannau diweddar, bydd rhan fwyaf o chwaraewyr Cymru wedi bod mewn prif gystadleuaeth. Dyw hwnna ddim yn digwydd yn aml. Mae'n anhygoel bod gymaint o bois ifanc wedi bod mewn prif gystadleuaeth. Yeah, Eto help am hynny. Mae fe'n peth da, mae fe'n dweud llawer amdano pêl-droed Cymru bod pawb wedi bod un o'r blaen. So. Os eith popeth yn iawn, bod ti'n y garfan wrth gwrs, byddwch chi'n mynd yeah. mwy na lai'n syth o'ch clwb yeah. draw i Qatar. Dim, dim amser i meddwl, really, just cwpla dy Caerdydd a wedyn mynd syth os fi yn y, yn y, yn y sgwad fel, ond uh, yeah, fi'n credu mae fe'n helpu hefyd y, y, y fath o sgwad ni'n cael. Mae pawb mor dy'n gilydd a ni wedi gwario llawer amser dy'n gilydd o'r blaen. By ni ddim eisiau'r amser yna i, i paratoi a bod gel achos ni wedi gwneud e o'r blaen, so ma, fi'n credu mae hwnna'n ma peth dda i ni. Anyway, so. Mae fe'n fel, um, fel teulu mawr efe. Mae rhyw buzz bach o gwmpas pêl-droed Cymru ar hyn o bryd. O, ie, yeah, definitely. Fi'n credu mae fe wedi bod fel hwn am cwpl o blynyddoedd nawr, ond ni fel ar y top y mynydd nawr, ni mae'n pinnacle o beth mae, mae Cymru wedi wneud. Fi'n mynd pob man a mae bucket hat, fel ti wedi gweld, maen nhw'n pob man, mae'r grisiau ti yn pob man, mae fe'n, mae fe wedi tamu eisiau gymaint a mae fe'n, mae fe jyst yn enfawr nawr fi'n credu. So. A ni'n holi pawb, uh, fi'n trial asesu, ti'n edrych ar oedran pobl a ti'n meddwl, pa'n oedd y cwpan byd cynta i ti weld. Mae'n ma hen gwestiwn, fi'n gwybod, ond yeah. fi'n dyfaru bod fi'n mynd i gael sioc pam, pam ti'n mynd i weud i ti. Ie, falle. Yr un fi'n gallu cofio yw 2014. Ife? Ie. O'n i'n mynd i feddwl 2010. Ie, na, fi ffili cofio, really. O'n i'n gallu cofio ychydig ohono fe, ond o'n i ddim, ddim yn cofio gwylio fe. Fi, pan fi'n gweld fel, fi'n gwybod oedd Sbaen di ennill a popeth, ond uh, ti wastad yn cofio fe. Ti ddim yn, mae fe ddim yn gadael meddwl ti, so ie, yeah, mae'n... Sut mae pethau'n mynd gyda dy glwb felly? Ni siarad fod Cymru digon, ond beth am y, y tymor gyda Caerdydd hyd yn hyn? Ie, yeah, fi wedi bod yn joio, really, really joio. Mae'r uh, ffordd ni'n chwarae yn dda, a fi jyst yn joio bod yna. Mae'r bois newydd gyd yn gret. Mae yna Colwill arall yng Nghaerdydd, yeah. o'n i'n deall. Yeah. Joel, sut mae'r brawd bach yn neud? Ie, yeah, mae wedi bod yn neud really dda. Mae wedi uh, wedi chwarae'n pre-season dyn ni, a wedi wneud yn really dda, so gobeithio nawr bod y bod y manager wedi gweld bod fe'n chwaraewr da, bod fe'n gallu sefyll lan gyda'r first team fel a mae wedi, mae wedi bod yn chwarae gyda'r 23s hefyd a mae wedi bod yn neud really dda fan'na, so gobeithio bod ni'n gallu gweld e rhywbryd am y tymor yma. Mae pawb yn y teulu yn, yn hoff iawn o, o Caerdydd a popeth, so mae fe'n ma fe'n gret i'r ddau o ni bod yma yn y, yn y stadiwm a chwarae i'r tîm o ni'n lyco ers ni bod yn bach. So. Ie, yeah, ti'n gallu sgorio i Gymru, ond ti'n yeah, gallu sgorio i Gaerdydd fan hyn, mae'n dal yn... Dal byth i sgorio i Gaerdydd fan hyn, so mae fe'n uh, curse neu rhywbeth falle, ond uh, yeah, bydd rhaid i mi torri hwnna blwyddyn, blwyddyn yma. So, ie, yeah. yeah, a mae'n gyfle gyda Cymru hefyd, gemau'n dod lan yn mis yeah. Medi hefyd, fi'n gwybod dwy gêm, dwi'n paratoi, mae hwnna'n rhoi bod hynna'n bwysig hefyd. Mae pob gêm yn siawns i creu argraff a maen nhw'n really agos i'r cwpan y byd, so maen nhw'n aros am pen y, pen y graff a popeth, so ie, yeah, bydd e'n Bydd yn siawns da i creu argraff. So. Gwych, o Rwfan, diolch yn fawr iawn am dy amser. Gobeithio, wel, ni ti'n Qatar, dros i popeth. Ie, gobeithio. Diolch yn fawr iawn. Diolch, diolch.